honton di porbadia saur turo hani huria di sando portibio asa tong sada rohana nang marserate ruas nang pasangapon ho totong pasangapon ho totong. Dami ni di mata na sumurung siyan saluhut na roha. Imana mangaramoti ati-ati doho pikiranmu nabing di bagasan Kristus Jesus Tuhani. Amin. Shalom mamanginang, selamat pagi, selamat hari Minggu, salam sukacita. Selamat Minggu Advent kedua Bapak Ibu amanginang di dia hitamar Minggu maringanan sadarion. Tabi nami tu keluarga parhalado huria nahina holongan. Sai didongani yang sini rohani tu hatta bahamu saluhutna. Selamat beribadah bagi yang bisa beribadah amanginang, Tuhan menyertai, dan bagi yang tidak bisa beribadah entah karena situasi kondisi kehidupan sakit penyakit. Totong mah Tuhan tanama rorok daging nang totimuna. Tatangi homahatan itu hatta di minggu las niroha sadarion. Sakaria sia ayat sia 1:10. Maria ia situtu mahoali boru Sion. Marulupulup mahoali boru Jerusalem. Ida mana Roma rajam tumopotho. Partigor ibana jala si parmonang. Naserep dorohana. Jala marsihudul di halode doho di anak ni halode ina-ina. Jala ahu maniapon akahureta sian Efraim. Dohot akahoda sian Jerusalem. Siap dohot sior tuha musuon. Dungi barita honon nama hadameon tuak kabangso parbegu. Jala masuk tugom-gomanna sian laut tu laut. Jala sian batang aik Euprat. Sah rodi akka ujung ne tanoon. Demikian firman Tuhan. Hamo kadongan na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Moloro panggomgomi manang pemimpin, misalnya presiden datang mengunjungi daerah tempat tinggal kita, kabupaten di mana kita berada. Tentu antusias dan euforia itu masyarakat sangat luar biasa. Moloro sahala pemimpin secara khusus datang khusus untuk melihat kita di rumah kita, kediaman kita. Maka sukacita kita sungguh luar biasa. Moloro sahala naposo ni dibata madulu hita mamakulingi hita tu bagasta totu lasdo rohata. Alai amanginang marhite barita nauli di minggu sadarion. Tunghola 2 ayat pe dipaingok dohita. Sumurung ma sianian nong las ni roham. Manomu-nomu haroro ni raja partigor jala si parmonang nanaing roi. Ima Tuhan Kristus Jesus si paluai. Maria ia maho ale boru Sion marulupulup situtu maho ale boru Jerusalem. Naroma rajam tumopotho. Partigor jala si parmonang. Raja itu datang membawa sukacita yang luar biasa karena dia adalah raja yang adil dan jaya, bukan sembarang raja. Maka tadi saya katakan, sukacita kita akan lebih luar biasa. Tidak sebanding dengan sukacita kita menyambut presiden, menyambut pemimpin raja. Manakala kita akan menyambut kedatangan raja yang adil dan perkasa itu. Ay buanon nama hamonangan, buanon nama haluaon, jala buanon nama akka silas nirohan. Lumobi masilas nirohan na sumurung na pinarbaga-baga na tuak na porsia di ibana. Buanon nama silas nirohay, hanguluan na sa liling ni liling na. Dipaingot do bangso Israel, asa marulupolo na sida, molotungpe, godang akasitaonon, godang pergumulan na niyadopan na sida, alay dipaingot asa marulupolo, mariaya na sida,
ala neng Roma Raja si Parmonange. Di minggu-minggu Advenon totua manginang nama nomu-nomu mahita diharoro ni Raja si Paluai ima Kristus Yesus Tuhani. Di baheni ikut do marulupulu pita, ikut do marlas ni roha hita, ikut do di bagasan silas ni roha hita, manomu-nomu haroroni si Paluai. Molotungpe adong akka paru kilo nakasitaonon na taadupi noaing di pardalanan ni nguluon. Amangin ang sumurung malas ni rohatta di haroro ni Raja si Paluai. Ay hamonak konon na mahita siyan sude akasitaonon na masa di ngulun. Jangankan pergumulan, kematian sudah dikalahkan. Subia ni hamatian ni nunga ditaluhon Kristus Yesus si Paluai. Dalam paru kilo mimay nang, dalam paru kilo mimamang, itu tidak ada apa-apanya. Karena apa? Dia, Kristus Yesus Juru Selamat itu, datang membawa sukacita yang luar biasa bagi kita yang percaya kepadanya. Amin. Di baheni hamunak kamanami na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus, adong dua hal naikon si hanguluhonota. Hobar tu barita nauli na tersurat di Evangelium Sakaria do di epistel pangukapon 10 sia. Bapak Ibu Saudara-saudara yang dikasihi oleh Yesus Kristus Tuhan kita. Dengan jelas Sakaria 9 ayat 9 menunjukkan kepada kita. Naserep dorohana. Jala marsihudul di atas ni halode ina-ina. Amanginang, bagi orang yang tidak percaya kepada Kristus Yesus, tentu hal ini tidak masuk akal. Masa katanya raja yang adil dan perkasa itu datang menunggangi keledai? Ya, ini tentu tidak masuk akal bagi mereka yang tidak percaya Kristus Yesus. Alai dihita karena porsia dituhatta Kristus Yesus ini, tentu teladan tiruan na pinatuduhon ni rajai naik kodo si hanguluhonota. Ahamay naserep do rohana. Maka Bapak Ibu Saudara-saudara di masa-masa Advent ini mari bermeditasi sejenak amanginang supaya kita merenungkan perjalanan kehidupan kita. Supaya kita bisa menunjukkan karakter rendah hati dalam kehidupan kita. Unang selalap lohot gijang ni rohai. Hosom elak tial doh latih di perdalanan ni nguluto. Amanginang saya mengajak kita di masa-masa Advent ini merenungkan kehidupan kita ini. Apakah sudah sesuai dengan teladan yang ditunjukkan Kristus Yesus, yaitu kerendahan hati? Dia anak Allah yang maha tinggi, harus datang ke dunia dan menjadi korban penebusan bagi kita orang yang berdosa ini. Bukankah itu suatu teladan yang sangat-sangat wajib kita tunjukkan, kita hidupi dalam perjalanan kehidupan kita? Naserep dorohana. Nian molo raja naik ke Roma mana dia, wah luar biasa nerokonete. Alayon roy mana merhitihon haluli. Jala sasau song na tersurat di pangukapos 10 siya epistel di minggu sadarion. Akadongan na hinaholongan tung luar biasa na di ayat 10 yang manginang pangukapos 10 siya ayat 10. Tersurat di si unang masongoni. Debatado si sobaw. Dungi manuka maau. Di jolona. Alay Roma hatana tua unang masongoni. Debatado si sobaw. Bukankah ini suatu yang sangat-sangat luar biasa yang harus kita teladani sebagai orang yang percaya kepada Kristus? Bapak Ibu Saudara-saudara, pos rohanami hita akan sejuk-juk tumangihon hata di debata. Menjadi pribadi yang senantiasa rendah hati. Bukan congkak, bukan sombong, bukan tinggi hati. Amin. Kadongan na hinaholongan, imana parjulu naik kosihang uluhonota di masa-masa ni Advenon. Jalan apa duahon? Mamaritahon barita hadameoni. Maka mari di masa-masa Advent ini kita semakin gencar untuk mewartakan kabar sukacita, berita kedamaian, berita perdamaian. Berita hadameon, berita kasih lasni rohai. Kita semua aktif untuk mewartakan bahwasanya lihat Allahmu datang. Naroma Raja si Paluai. Tapabua mah manginang. Tabaritahom ma tuak kasih solho ta tuak katodong ta asatotong mengerade diri manomunomu haroron itu hatta si Paluai ya tiang manginang ade.
Mangarade mah ditongani keluarga, ditongani ngulu marsada-sada. Asa totong mangarade todita manomo-nomo haroroni tuhatai. Amanginang, kedua hal ini boleh kita hidupi dalam kehidupan kita. Molutung adong pe akka arsak akka parsahidon. Ingok mah naroma tuhatai amanginang. Laho mabuan nakasilas ni roha mago maarsa doho akka paru kilomi nang akka parsahidoni. Alai molotung di parrohai, molotung piarong akasilas ni roha di parrohai mahamusong na didok ni hata ni tuhatta sadarion. Totong serep rohana. Tuhan memberkati Bapak Saudara-saudara. Tadi ho mabuke di nomor 44 ayat 7. Sigati rohamu nabe sai tanda dosamu sude parikot rohamu na manjakon si paluai na tuasian surgoi manggarar utangmu na tanda hata hangoluan nabi noan ni tuhata napasai sude dosata. Diperbadiai di batasi pardami mahamu gabe sundengkan. Jala diramoti marohan ang pikiran muna. Yasohan surahan sa rodi haroro ni Tuhatta Jesus Kristus si paluay. Amin.